Усси пурах республикӑра пурӑнакансем редакцие тӑтӑшах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кашни ҫивӗч ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тишкерет. Сюжет хатӗрлесе эфира кӑларать. Эсир килнӗ хыҫҫӑн лав вырӑнтан хускалчӗ, пӗрре мар пӗлтереҫҫӗ пулӑшу ыйтакансем. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрнар тӑрӑхӗсем. Районта пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусем чылай. Сӑмахран, Сӗнтӗрвӑррисене ача лапамне тасатманни пӑшӑрхантарать. Асилтеретпӗр эпир унта кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пултӑмӑр. Юр хӳсе лартнипе ачасем лапамра савӑнаймаҫҫӗ, выляймаҫҫӗ. Ҫурт пӑхса тӑракан пӗрлешӳ пире юр тасатсах тӑратпӑр тесе шантарчӗ. Ҫапах та ҫынсем ку ӗҫе пӗртте пурнӑҫламаннине калаҫҫӗ. Ҫак лапама хальлӗхе хула администрацийӗ тимлет. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ кунта 5 ҫын килнӗ. Вӗсем лапама тирпейленӗ. Хунарсем ӗҫлеменни ҫак лапамри тепӗр ҫивӗч ыйту. Хальлӗхе вӑл татӑлман. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин ыйтӑва икӗ эрнере татса парассине каларӗ. Эпир тимлетпӗр. Вӑрнар районӗнчи Ҫӑлкас Кӑкшӑм ялӗнчи ыйту та юрпа ҫыхӑннӑ. Кунта шкул автобусне ҫаврӑнма вырӑн ҫук. Хырманнипе вӑл юр айне пулнӑ. Ачасене ял пуҫӗнче антарса хӑварнӑ. Эпир килсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫулсене анлӑрах уҫнӑ. Ҫаврӑнмалли вырӑна тикӗсрех тасатнӑ. Ҫак место для разворота текеннине хӗлӗпе пӗрре те хырманччӗ, ҫулсене те ҫакӑн сарлакӑш тирпейлӗ хырманччӗ. Юлашки юр ҫунӑ хыҫҫӑн пач та хырманччӗ ҫак урама. Халь вара Чӑваш Ен телевиденинчен килсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек тирпейлӗ, хитре место для разворота хырса пачӗҫ тата урамсене те ҫакӑн сарлакӑш хырса пачӗҫ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче вара шывсӑр аптӑраҫҫӗ. Вӑл ҫуккишӗнех чылайӑшӗн сивӗре ларма тивет. Эфира сюжет тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкар районӗн прокуратури те ыйтӑва уҫӑмлатма хутшӑннӑ. В настоящее время по требованию прокуратуры определена временная схема водоснабжения. Прокуратура хистенипе шыв тивӗҫтермелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑрлаччен шыв социаллӑ объектсене пырать, кӑнтӑрла хыҫҫӑн хваттерсемпе уйрӑм ҫуртсене. Ҫывӑх вӑхӑтра насос улӑштармалла, шыв юхнӑ вырӑна палӑртмалла. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫе кирлӗ шайра йӗркелеменшӗн административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине эпир тимлетпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.